Me parece injusto que tengas esa sonrisa y no me la prestes más seguido, porque hay sonrisas que no deberían administrarse con mesura ni reservas para ocasiones especiales. Hay sonrisas que son un acto de generosidad pura, casi una forma de abrigo emocional, y la tuya pertenece a esa categoría rara y poderosa de gestos que iluminan sin esfuerzo, que alivian sin prometer nada, que se quedan dando vueltas en la memoria mucho después de haber desaparecido del rostro que las creó. Cuando pienso en tu sonrisa, no la imagino como un simple movimiento de labios. La siento como una declaración silenciosa, como una grieta de luz que se abre incluso en los días más grises, y quizá por eso me resulta tan injusto no verla más seguido. No porque me debas algo, sino porque el mundo sería un lugar un poco más amable si esa sonrisa circulara con mayor libertad, si se dejara ver más, si no se escondiera detrás de la rutina, del cansancio o de las batallas invisibles que todos cargamos. Tu sonrisa tiene algo que no se aprende ni se ensaya, algo que nace de una mezcla exacta entre ternura y fuerza, entre dulzura y carácter. Y eso la vuelve peligrosa en el mejor sentido de la palabra, porque una sonrisa así desarma, descoloca, cambia el ánimo de quien la recibe sin pedir permiso. Y yo, que ya sé lo que provoca, no puedo evitar sentir que hay una especie de equilibrio cósmico cuando no me la prestas más seguido, como si el universo estuviera reteniendo algo que debería compartirse. Sí, reteniendo algo que debería compartirse. No hablo de sonreír por compromiso ni de forzar la alegría. Hablo de esa sonrisa auténtica que aparece cuando te sientes cómoda. Cuando algo te toca por dentro, cuando bajas la guardia y dejas que lo que eres se asome sin filtros, porque esa sonrisa no solo se ve, se siente, atraviesa, deja una impresión cálida que se instala en el pecho y se queda ahí, recordándote que hay personas capaces de mejorar un instante con solo existir. Me parece injusto, porque cuando sonríes, no solo embelleces el momento, también lo humanizas, lo vuelves más cercano, más respirable, y en un mundo que a menudo exige dureza, velocidad y máscaras, una sonrisa como la tuya es casi un acto de rebeldía suave, una forma de decir que todavía hay espacio para la sensibilidad, para la calma, para la luz que no hace ruido. Sí, imagino que no siempre te das cuenta del efecto que tiene, porque quienes poseen algo así suelen vivirlo con naturalidad, sin sospechar el alcance de lo que ofrecen. Pero desde afuera se percibe distinto, se percibe con un regalo que no debería
escasear, como una canción que uno quisiera volver a escuchar antes de que termine, como un atardecer que no debería durar tan poco. Sí, un atardecer que no debería durar tan poco. A veces pienso que si me prestaras esa sonrisa, más seguido no cambiaría el mundo entero, pero sí cambiaría pequeños inviernos, pequeños universos cotidianos. Una conversación se volvería más ligera, un silencio más amable, un día normal adquiriría un matiz especial. Y no porque la sonrisa lo solucione, no porque la sonrisa lo solucione todo, sino porque recuerda que no todo está perdido, que todavía hay gestos capaces de tocar sin herir. Me parece injusto también porque tu sonrisa tiene memoria, porque una vez que la ves, ya no puedes olvidarla. Se queda guardada como una referencia interna de lo que es bello sin ser ostentoso, de lo que es dulce sin ser frágil. Y entonces, cada vez que no está, aparece el deseo tranquilo de volver a verla, no desde la urgencia, sino desde la apreciación sincera de quien reconoce algo valioso. No te imagino sonriendo para complacer a nadie, ni mucho menos para cumplir expectativas ajenas. Te imagino sonriendo cuando algo en ti se alinea, cuando te sientes segura, cuando el momento te da permiso. Y quizá por eso, precisamente por esa honestidad, tu sonrisa se vuelve tan necesaria, tan extrañable, tan injustamente ausente a veces. Si supieras cuántas veces una sonrisa así puede cambiar la forma en que alguien atraviesa el día, quizá la prestarías con menos reservas. No como una obligación, sino como un gesto libre, como quien abre una ventana un rato para que entre el aire fresco. Sí, sabiendo que no se pierde nada al compartirlo. Me gusta pensar que tu sonrisa no es un adorno, sino una extensión de tu forma de sentir. Y por eso cuando aparece, no la reclamo desde el capricho, sino desde la conciencia de lo que aporta, de lo que despierta, de lo que suaviza, porque hay personas que sin proponérselo se convierten en refugio. Y tu sonrisa tiene esa casualidad rara de hacer sentir a salvo por un instante. Me parece injusto, sí, pero no en un sentido amargo, sino en ese sentido dulce en el que uno reconoce algo hermoso y desea que exista más, como quien ve una flor en medio del camino y piensa que sería bueno que hubiera muchas iguales. No para arrancarlas, sino para que el paisaje sea más amable. Tal vez no se trate de que me prestes tu sonrisa más seguido, sino de que el mundo aprenda a merecerla, de que los momentos sepan invitarla, de que la vida te dé más razones para dejarla salir sin reservas, porque una sonrisa como la tuya no debería sentirse forzada ni administrada, debería surgir cuando el corazón se siente respetado,
Y aún así, no puedo evitar pensarlo. Qué injusto que exista algo tan luminoso y no poder verlo más a menudo. Qué injusto que una sonrisa capaz de calmar, de acercar, de transformar instantes, no se muestre todo lo que podría. Aunque quizá esa misma escasez sea parte de su valor, parte de su impacto, parte de la forma en que se queda grabada, sea como sea, cada vez que aparece, aunque sea un instante breve, deja claro que hay bellezas que no necesitan explicación, que hay gestos que justifican por sí solos el deseo de estar, el deseo de mirar, el deseo de quedarse. Y por eso, aunque siga pareciéndome injusto, también me siento afortunado de haberla visto, de saber que existe, de poder recordarla incluso cuando no está, como una promesa silenciosa de que todavía hay luz disponible, esperando el momento justo para volver a asomarse. Me parece injusto que tengas esa sonrisa y no me la prestes más seguido, porque hay sonrisas que no deberían guardarse como si fueran un lujo ocasional, ni esconderse detrás de la rutina o del pudor. Hay sonrisas que nacen con vacación, de puente, de refugio, de pausa necesaria, y la tuya es una de ellas, una de esas que no solo se miran, sino que se sienten, que no se quedan en la superficie del rostro, sino que bajan despacio y se instalan en el ánimo de quien las recibe. Me parece injusto que tengas esa sonrisa y no me la prestes más seguido, porque hay sonrisas que no deberían administrarse con mesura ni reservas para ocasiones especiales. Hay sonrisas que son un acto de generosidad pura, casi una forma de abrigo emocional, y la tuya pertenece a esa categoría rara y poderosa de gestos que iluminan sin esfuerzo, que alivian sin prometer nada, que se quedan dando vueltas en la memoria mucho después de haber desaparecido del rostro que las creó. Cuando pienso en tu sonrisa, no la imagino como un simple movimiento de labios. La siento como una declaración silenciosa, como una grieta de luz que se abre incluso en los días más grises, y quizá por eso me resulta tan injusto no verla más seguido. No porque me debas algo, sino porque el mundo sería un lugar un poco más amable si esa sonrisa circulara con mayor libertad, si se dejara ver más, si no se escondiera detrás de la rutina, del cansancio o de las batallas invisibles que todos cargamos. Tu sonrisa tiene algo que no se aprende ni se ensaya, algo que nace de una mezcla exacta entre ternura y fuerza, entre dulzura y carácter. Y eso la vuelve peligrosa en el mejor sentido de la palabra, porque una sonrisa así desarma, descoloca
cambia el ánimo de quien la recibe sin pedir permiso. Y yo que ya sé lo que provoca, no puedo evitar sentir que hay una especie de equilibrio cósmico cuando no me la prestas más seguido. Como si el universo estuviera reteniendo algo que debería compartirse. Sí, reteniendo algo que debería compartirse. No hablo de sonreír por compromiso ni de forzar la alegría. Hablo de esa sonrisa auténtica que aparece cuando te sientes cómodo. Cuando algo te toca por dentro, cuando bajas la guardia y dejas que lo que eres se asome sin filtros, porque esa sonrisa no solo se ve, se siente, atraviesa, deja una impresión cálida que se instala en el pecho y se queda ahí, recordándote que hay personas capaces de mejorar un instante con solo existir. Me parece injusto, porque cuando sonríes, no solo embelleces el momento, también lo humanizas, lo vuelves más cercano, más respirable, y en un mundo que a menudo exige dureza, velocidad y máscaras, una sonrisa como la tuya es casi un acto de rebeldía suave, una forma de decir que todavía hay espacio para la sensibilidad, para la calma, para la luz que no hace ruido. Sí, imagino que no siempre te das cuenta del efecto que tiene, porque quienes poseen algo así suelen vivirlo con naturalidad, sin sospechar el alcance de lo que ofrecen, pero desde afuera se percibe distinto, se percibe con un regalo que no debería escasear, como una canción que uno quisiera volver a escuchar antes de que termine, como un atardecer que no debería durar tan poco. Sí, un atardecer que no debería durar tan poco. A veces pienso que si me prestaras esa sonrisa más seguido, no cambiaría el mundo entero, pero sí cambiaría pequeños inviernos, pequeños universos cotidianos. Una conversación se volvería más ligera, un silencio más amable, un día normal adquiriría un matiz especial. Y no porque la sonrisa lo solucione, no porque la sonrisa lo solucione todo, sino porque recuerda que no todo está perdido, que todavía hay gestos capaces de tocar sin herir. Me parece injusto también porque tu sonrisa tiene memoria, porque una vez que la ves, ya no puedes olvidarla. Se queda guardada como una referencia interna de lo que es bello sin ser ostentoso, de lo que es dulce sin ser frágil. Y entonces, cada vez que no está, aparece el deseo tranquilo de volver a verla, no desde la urgencia, sino desde la apreciación sincera de quien reconoce algo valioso. No te imagino sonriendo para complacer a nadie, ni mucho menos para cumplir expectativas ajenas. Te imagino sonriendo cuando algo en ti se alinea, cuando te sientes segura, cuando el momento te da permiso, y quizá por eso, precisamente por esa honestidad,
Tu sonrisa se vuelve tan necesaria, tan extrañable, tan injustamente ausente a veces. Si supieras cuántas veces una sonrisa así puede cambiar la forma en que alguien atraviesa el día, quizá la prestarías con menos reservas. No como una obligación, sino como un gesto libre, como quien abre una ventana un rato para que entre el aire fresco. Sí, sabiendo que no se pierde nada al compartirlo. Me gusta pensar que tu sonrisa no es un adorno, sino una extensión de tu forma de sentir. Y por eso cuando aparece, no la reclamo desde el capricho, sino desde la conciencia de lo que aporta, de lo que despierta, de lo que suaviza, porque hay personas que sin proponérselo se convierten en refugio. Y tu sonrisa tiene esa casualidad rara de hacer sentir a salvo por un instante. Me parece injusto, sí, pero no en un sentido amargo, sino en ese sentido dulce en el que uno reconoce algo hermoso y desea que exista más, como quien ve una flor en medio del camino y piensa que sería bueno que hubiera muchas iguales. No para arrancarlas, sino para que el paisaje sea más amable. Tal vez no se trate de que me prestes tu sonrisa más seguido, sino de que el mundo aprenda a merecerla, de que los momentos sepan invitarla, de que la vida te dé más razones para dejarla salir sin reservas, porque una sonrisa como la tuya no debería sentirse forzada ni administrada, debería surgir cuando el corazón se siente respetado. Y aún así, no puedo evitar pensarlo. Qué injusto que exista algo tan luminoso y no poder verlo más a menudo. Qué injusto que una sonrisa capaz de calmar, de acercar, de transformar instantes, no se muestre todo lo que podría. Aunque quizá esa misma escasez sea parte de su valor, parte de su impacto, parte de la forma en que se queda grabada, sea como sea, cada vez que aparece, aunque sea un instante breve, deja claro que hay bellezas que no necesitan explicación, que hay gestos que justifican por sí solos el deseo de estar, el deseo de mirar, el deseo de quedarse. Y por eso, aunque siga pareciéndome injusto, también me siento afortunado de haberla visto, de saber que existe, de poder recordarla incluso cuando no está, como una promesa silenciosa de que todavía hay luz disponible, esperando el momento justo para volver a asomarse. Me parece injusto que tengas esa sonrisa y no me la prestes más seguido, porque hay sonrisas que no deberían guardarse como si fueran un lujo ocasional, ni esconderse detrás de la rutina o del pudor. Hay sonrisas que nacen con vacación, de puente, de refugio, de pausa necesaria, y la tuya es una de ellas, una de esas que no solo se miran, sino que se sienten, que no se quedan
en la superficie del rostro, sino que bajan despacio y se instalan en el ánimo de quien las recibe.